ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying simsa ai chyeju hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 29 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, sara byin a mungga hpe na la lu nna, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 11, kaji 11 kaw na 26 hta na rai nga ai. Hpang shani shanhte Bethani kahtawng kaw na pru wa ma yang, shi kawsi wu ai. Alap lap ai maihpang hpun langai hpe tsan tsan kaw nna shi mu wu yang, dai hpun hta e lama ma mahkoi mu hkrup nga nna, dai de sit sai. Shi dai hpun de du yang, alap hpe sha mu wu ai. Maihpang si si ten n rai nga ai. Shing rai, dai hpun hpe, nang kaw na asi hpe galoi kadai mung n sha lu nu ga, ngu dagam kau wu ai. Shi a sape ni mung dai ga hpe na ma ai. Dai hpang, shanhte Yerusalem mare de du ma ai. Nawku Htingnu wang de shang wa yu yang, dai yang e rai dut ai ni hte mari ai ni hpe gawt shapraw kau wu ai. Gumhpraw galai sha ai ni a ku ni hpe kanawng kadawng kau ya wu ai hte, u hkru du dut ai ni a lahkum ni hpe mung kanawng kadawng kau ya wu ai. Nawku Htingnu shara hta arai lama ma hpai pru hpai shang di na, kadai hpe mung shi ahkang n jaw wu ai. Shaloi shi shanhte hpe sharin shaga let, nye a nta hpe masha amyu baw shagu a matu akyu hpyi ai nta ngu lu na rai nga ai, nga nna ka da ai n rai ni? Nanhte mahtang dai hpe lagut ni a lungpu shatai kau manit dai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, maihpang hpun hpe Yesu dagam kau ai lam hte, nawku Htingnu hpe Yesu jasan jaseng kau ai lam na la lu ga ai. Dai ni hti ai chyum mungga hta Madu Yesu a laklai ai magam lam ni hpe mu lu ga ai. Madu Yesu gaw asi n si ai maihpang hpun hpe dagam kau ai. Kaja wa teng sha nga yang, ndai maihpang hpun gaw Israela masha ni a matu wenyi lam yan hte matut mahkai nga ai. Shanhte ni a sadi n dung ai lam ni, Karai Kasang a ga n madat ai lam ni hte, Madu Yesu hpe ninghkap kau ai mabyin ni hte seng nga ai. Ntsa lam, wenyi lam yan jahpring ai hte sha gaw, mai kaja ai masha tai na ngu ai gaw, n mai byin nga ai. Bai daw lahkawng hku nna, Madu Yesu gaw nawku Htingnu kata hta gat dut ai ni hpe gawt shapraw kau ai. Dai gaw, grau nna matsan mayan re ni kaw na n tara ai hku, mya lu mya sha re ni hpe gawt shapraw kau ai lam rai nga ai. Hpang jahtum e, Madu Yesu gaw kasa ni hpe kamsham ai myit nga na matu hte, dai kamsham ai myit nga ai rai yang, n mai byin na re ngu sawn da ai lam ni mahkra lu galaw hkrang shapraw la lu na re lam hpe tsun da nga ai. Mungkan ga hta e anhte ni galaw sa wa ai, kaja ai, n kaja ai lam ni a akyu amyat ni gaw, anhte teng sha hkam sha lu na rai nga ga ai. Shing rai, shiga madat nu wa hpunau ni yawng hte e, anhte a makam masham hpe rawt jat galu kaba ra ga ai. Asi law law si ai, akyu rawng ai, Madu Yesu a hpang hkan ai shangun ma ni tai lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga. Chyoi pra ai Wenyi gaw myit masin hpe htoi tu shangun nna, anhte hpe makawp maga ya nga ai, nga nna, Wa Sara Byin Liu 14 tsun ai shiga. San Petru nawku Htingnu hta galaw ai Pentecost Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai poi, misa hkungga hta, Wa Sara Byin Liu 14 gaw myit masin hpe htoi tu shangun ai, myit masin hpe n-gun nnan jaw ya ai, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam de hpaw ya ai, Chyoi pra ai Wenyi a galai sha ya lu ai atsam hpe sumru let, shi a mungga hta Pentecost gaw Paska aten hpe shadik shatup ya ai rai nna, Hkristan ni hpe mungkan ningnan, mungkan ga nhtoi hte jum tai na matu shaga la hkrum ai hpe shadum ya ai. Kalang mi hta hkrit tsang ai hte ntsa gaw kadai makoi nga ai kasa ni hpe Yesu Chyoi pra ai Wenyi n-gun jaw ai shaloi, simsa ai hte nden marai hte hpring tsup wa ai lam hpe Wa Sara Byin bai myit dum ai. Dai ni aten hta, Wenyi gaw ahkyak ai lam masum hku nna matut nna bungli galaw nga ai hpe shi sang lang dan ai. Simsa ai Wenyi. Chyoi pra ai Wenyi gaw mara raw ya ai hku nna, Karai Kasang hte shinggyim masha ni a lapran simsa lam hpe bai gram lajang ya nna, kamsham ai ni hpe mungkan ting hta htinglu htinglai lam chyam bra na matu shaga la nga ai. Wenyi a sasana. Wenyi gaw Hkristan ni hpe kabu gara myit mada let, matsan dum lama ai hte, mai kaja ai magam bungli ni hte Hkristu hpe hkaw tsun lu na matu, n-gun atsam jaw ya nga ai. Wa Sara Byin Liu gaw, kashin kamun hkam la sai masha shagu gaw, kabu gara shiga hta sasana bungli rau galaw wa ai rai nna, nawku hpung ting gaw Hkristu a sasana magam bungli hta shang lawm nga ai ngu ai hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Tengman ai Wenyi. Chyoi pra ai Wenyi gaw kamsham ai ni hpe garan ginhka ai lam, masu hkalem ai lam, shut shai ai myit masa lam ni kaw na makawp maga ya ai sha n-ga, kahkyin gumdin lam, myit hkrum lam, kabu gara shiga hpe sadi dung ai lam ni hpe shabyin ya nga ai. Wa Sara Byin Liu gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw sakramintu ni hku nna, grau nna kashin kamun n-gun shaja, chyoi pra hkum hte jau shatai ai sakramintu ni hku nna, Hkristu a sadi dung ai sakse ni hpe shatai ya nna, nawku hpung a akyu ara matu chyeju kumla ni hpe garan kachyan ya nga ai hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Wa Sara Byin gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe mungkan ga hta tengman ai simsa lam jaw ya lu na matu, shinggyim masha ni hpe majan a n hkru n kaja ai lam kaw na hkye la lu na matu, tsin-yam tsindam hte yubak mara kaw na lawt lu shangun na matu, Chyoi pra ai Nu Maria a akyu hpyi karum shingtau ai lam hku nna, kasa ni hpe jaw ya ai nden marai zawn, kamsham ai ni hpe mung jaw ya lu na matu, akyu hpyi ga hte hpungdim dat ai. Bai nna, shana maga na, Regina Caeli sumsing lamu a hkawhkam jan akyu hpyi ga tsun ai shaloi mung, Wa Sara Byin gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw simsa lam nga ai, hpunau nau na myit rawng ai mungkan hpe gawgap lu na matu, akyu hpyi ya lai wa ai. Makam masham chyinghka hpaw ya ai hte, nawku hpung hpe masha yawng hpe hkap hkalum la ai hte, manam daw ai nta byin tai wa hkra, n-gun jaw ya ai Chyoi pra ai Wenyi hpe shaga la na matu, yawng hpe tsun shadut da ai. Bai nna, Chyoi pra ai Wenyi gaw ningdang kau ai lam, tinang hkum hpe sha n myit ai lam, n kamsham ai lam, lachyen ginhka ai lam ni hpe dang kau lu hkra karum ya nna, hpunau nau na myit hpe rawt jat galu kaba wa shangun u ga ngu, akyu hpyi ya dat ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kuhkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, ya ten Manmaw majan, shawng lam majan pa hta, tatu shakut nga ai, shaloi ninghkring kaji kaba ni yawng hpe, Karai Kasang wa bau sin ya u ga, majan a majaw hkala hkrum nna, tsi tsi hkam la taw nga ai, shadang n hkum la nan hte, manang ni yawng mung, lawan mai tsai hkam ja wa u ga, majan mung simsa wa u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Mai ja yang jau ginwang, Loi Wing Hai kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, 2025 ning, mai ja yang jau ginwang kanu numhpung ni a wusawk hte sharin hpawng manga lang galaw ai hta e, kalang mung n hprai ai sha, kumhpa shagrau ai hpe e hkam la lu ai majaw shawng nnan, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn ai, kumhpa shagrau ya ai jau ginwang numhpung ningbaw hte magam gun ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, sharin hpawng hpe e n hprai ai sha, lu sa hkra bungli n rau ai lapran kaw na, ma hkan nau hpe e woi ya ai, anu ni a kawa hte nta masha ni hpe mung chyeju dum ai. Ngai gaw Katolik hpung masha re timung, kaji ai ten kaw nna, hpung n bung ai nta kaw nga nna kaba wa ai majaw, nawku hpung lam hpe e hpa mung n chye ai. Ya dinghku de ai hpang she nawku jawng sa ai, kyu hpyi zuphpawng sa ai, sharin hpawng amyu myu shang lawm nna, tinang nan mung nawku hpung a lam hka ja ai majaw, loi li chye wa sai, dai re ai majaw, ya she anhte hpung shang wa ai ni hte, ngai zawn tinang a nawku hpung lam hpe n chye shi ai ni yawng mung shakut ga, hka ja let e sharin hkam la ga ngu nna yawng hpe n-gun jaw saw lajin da nga ai. Matut na, Dingsing Jau Aseng, lana sara ninghtawn lala zup ja, IDP kyem kaw shanu nga ai, Singwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai, hpyen yen ni mung yak nga sai, myit ru ai ni mung law law langai hte langai gaw mayak n bung ai majaw, mung masa gaw shuk ting yang rai, hpyen yen kaw na gaw buga de wa na hku hkrai tsun, buga de wa na nga yang mung, hkrit ra na zawn, dung na zawn, tsap na zawn, myit ni gaw wam wam lam lam she rai mat sai. Buga de wa nga ai hpang, mi na zawn bai byin na hpe mung tsang nga ma ai. Buga de gaw gap nga na gaw, mi moi na tinang a htinghput htingra pyi bai n lu madu wa, tsun ai gaw rap ra tara nga bai byin wa ai gaw, dai hku n rai, ndai ga si ga ngau hpe e yawng hkan sa ai rai yang gaw, grai htap htup manu na re ai. Gaidawng gaida matsan mayan kaji kadun ni hpe gaw, bai yu kaji roi sha, ndai mungkan ga hta lu sut lu su ningbaw ningla masha kaba ni a mungkan kun, anhte nang ngai yawng sung sung myit yu ga, ngu nna tsun shadum shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Kaga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, sumla hkrung 10 hte yu ngwi 12 rai nga ai, Kumhtung Seng Ra shangwi shapyaw da ai, Nu Maria a Atsawm Myit ngu ai yu ngwi mahkawn hte, ndai May shata hta Catholic hpung masha ni Nu Maria hpe laksan rawzi kyu hpyi shakut ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Shawng de, Tsawbung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalind Labya Bawk Htoi gaw shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Dai ning 2026 ning hta nambat langai laika ka dat lu nngai. Dai ning na aten ladaw hta angwi pyaw hte anhte kun dinghku nta masha ni, makyin jinghku, htingbu htingpyen, manaw manang ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hpe laksan chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi nga let, yawng a matu shakram dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw jau ginwang, Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shitset hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan chyeju dum nngai. Waimaw jau ginwang hta shanu nga ai ginwang up wa jau hte, tara hkaw sara sara num ni, hpung masha ni yawng hte ari magam gun ni yawng hpe mung, Karai Wa tutnawng bau sin ya ai shingni npu hta sa hkrung hkawm sa let, ari shiga hpe ten shagu madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit ngwi simsa ai hte sa hkrung hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai Jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe hkap la lu ai chyeju hpe chyeju dum nngai. Shani shagu ari lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hte, RVA nsen hpe shapoi ya nga ai magam gun ni yawng, myit ngwi simsa, ba hkoi hkap madat lu u ga matu, akyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Lai wa sai aten Dingsing Jau Aseng lahtaw hka pra, lawk lahkawng kaw nga lai wa nna ya, Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, anhte Saint Teresa Group kaw galoi mung alu n hprai ai jaw bang ya nga ai salang Peter Zinghtung Awng hte Teresa lahkang hkawn hpang dum nta masha ni yawng hpe grai chyeju dum let, galaw sa nga ai magam bungli ni awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, myit dum akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang Jau Ginwang, Loi Wing Hai kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai January shata 27 ya shani hta n nga mat wa sai, lahkawng ning hpring sai, kanau sha num maru hkawn hpang a wenyi ngwipyaw ai Karai Kasang a ja mungdan hta ningai nga u ga, myit kaji garen yawn hkyen hkrum nga ai arat mung yaw dai dau hte nta masha ni shalan shabran ai chyeju ni hkam la u ga, myit dum akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nu Maria a Tsaw Myit ngu ai yung-e mahkawn hte, shiga madat nga ai nu a hpunau Jim Ban Yawng a matu hte hpawn shung shapyaw ya dat ga ai law. wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hten kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.